Anai kơ abih bang met wa ih ƀôn sang khăp ih tơlơi anai mơi hmâo đah hrơi anai lĕ jing 23, lĕ 12, thŭn 2022 anai. Jing tôm num ayŏng adơi biă mă rơkâo pap ñe ană ƀing ah plơi pla hrơi anai lĕ hmâo mơgun tăk đa hmâo teh ôh. Yua hơget lĕ, yua dŏ anih anai anŭn yua tui duah teh taxi hmâo mơ̆ đa kơƀah hĭ. Anŭn kâo khăp pap. Anŭn hrơi anai lĕ jing tôm num ayŏng adơi mơi anai, amĭ ama plơi pla ayŏng adơi anai lĕ jing juă ngui jing anai lĕ. Pô nŏng, nŏng găl lĕ. Mĭt ma Yung anai găl nŏng ñu jing pơala pơsat anŏ gơ̆. Tơlơi rai ƀŏk sat, hăng tơlơi rai pioh mông, jing kiaŏ tui hăng tơlơi đaŏ, jing anai, hrơi anai lĕ jing rai geh pơsat. Kiăng tơlơi mơngă anai lĕ ƀu djơ̆ kiăng ngă tơlơi yôm pơphan ôh ayŏng adơi ah. Samơ̆ tơlơi kiaŏ tui hăng tơlơi phiăn. Tơpul anai lĕ tơpul jing tơpul gum gôp. Dŏ anih čư̆ Thái Lan. Kiăng djru mă bruă kiăng ană ƀôn sang tar ƀar mơnuih. Mơnuih anih čư̆ Thái Lan. Wăt Jring, Jre, Đê, Bơhnar, Kho, abih bang ta sa đôč ayŏng adơi ah. Anŭn wăt kơ pô ñu. Dơi laih bruă anŭn ta anai pơ ta dŏ hơdip, kơ ta dŏ ngă. Ta dŏ hơdip, ta khŏm gum gôp. Ta dŏ hơdip, ta hmâo pran jua hur har, pơčuă ngui. Wai lăng, čang jai, ta hơdip lŏn ala anai. Yua dah tơlơi hơdip lŏn ala ta hmâo pô hlơi ôh hơdip lŏn nanao. Ta hơdip lŏn ala hơdip čang jai đôč, ayŏng adơi amĭ ama. Anŭn tơlơi yôm pơphan ta čuă ngui anai, tơlơi yôm kơ ta, hăng tơlơi ta hơdơr. Yua ta dŏ, tơlơi hơdip ta anai đa pơ Thái, đa pơ Kampuchia, đa pơ Mi lu tơlơi djai brŭ lĕ, abih bang bruă ta či djai sel đôč, samơ̆ đa nao hlâo, đa nao tơi. Ta hơdip čang jai kơ ta ngă, ta khŏm pơmơak čang jai ta dŏ hơdip anai. Pơ ta ngă anai kơ ta ngă, ta ƀu djơ̆ ngă ta pô ta ngă anai kiăng pơkơjăp kơ sang anŏ ñu, kơ plơi pla tơlơi plai tơlơi rơngot hning. Yua dah ta dŏ tơlơi tơnap tap anai lĕ, ñu ƀuh ta thâo ngă kơ anai lĕ jing tơlơi ñu hơ̆k mơak mơ̆, ta ƀu thâo wơr ôh, tơlơi hơdip ta. Yua ta jum bruă kơ đĭ čar anai. Bruă hăng tơlơi lŏn ala, ta tŭ juă. Ñu tơi met ma Yung anai lĕ. Ñu đuaĭ yua ƀu djơ̆ tơlơi soh sat ôh, ñu đuaĭ yua tŭ juă. Ñu đuaĭ anai lĕ yua rơmă lŏn ala, ñu đuaĭ anai lĕ yua tơlơi đaŏ, ñu đuaĭ. Arăng tŭ juă yua anŭn ñu kiăng hmâo tơlơi rơngai, jing kơ Ơi Adai iâu glaĭ gơ̆ laih. Jing kơ pơdơi laih bruă lŏn ala anai jing ta dŏ hơdip čang jai kơ ta tui ngă. Ta khŏm kơnang kơ Ơi Adai, ta khŏm gum gôp, ta khŏm jăm thư tar ƀar mơnuih. Anăm pơmĭn kơ bruă mơkŏn ôh, mrô sa ta thâo hơdip lŏn ala anai hiam klă. Anai kơ abih bang. Met ma Yung ah. Anai, ri. Tơm bơnga ƀơi anŭn. Dai ma Yung mơi lĕ čuă. Yă, ma Yung dŏ. Đang dai hŏ. Anai, quay trực tiếp sang đây. Ƀing găp mơi čuă ih, dai. Ih hiăp kơ pai. Găp mơi. Mơi čuă ih dai. Anai hiư̆m wa, ih kiăng ră ruai mơ̆? Ră ruai kơ brơi sang anŏ ñu ƀuh. Ruai wĕ. Ruai. Anăp anai. Ih thâo mơ̆, thâo mơ̆ anăp anai, anăp anai. Rŏng pơ anŭn anăp anai. Tăp anai kơ čai păn ƀing ta tơlơi tŭk. Ană mơ̆n kâo, ma Yung, yua kơ čai iâu ñu. Či tŏ lăp anai anai, mơ̆ng hrơi anai, ta či truh anih anŏ ñu, yua lĕ kơ ñu, yua kơ ñu. Ta tŏ pĭt ñu, ñu lăp lăn anai anai. Abih wah, tơlơi wă, tơlơi gleh ñu. Ta rai jum kơ ñu. Ƀu hmâo hơget ôh, tơlơi mơyang kiăng tŏ pĭt kơ ñu. Kâo bơni Ơi Adai, bơni pĭt kơ ta rai jum kơ ñu anai. Kâo pĭt. Bơni lu. Anŭn anai met wa ah, ih ƀuh laih kơ tơlơi anŏ ñu anai, tơlơi ră ruai hăng tơlơi kiăng tơlơi jum ngă anai lĕ kiăng pơhơdơr, kơ ƀuh ană biă ană bơnai kơ plơi pla adih kơ hơ̆k mơak mơ̆n. Ta sĭt nik ta dŏ pơdih ƀiă pơdih ƀiă samơ̆ Ơi Adai ƀu rui reh ôh. Ta hmâo pran jua, ta pơhơdơr anai rai, iâu laĭ anai rai, laih ta bưp anai rai, ta mă tơngan anŭn ñu dŏ plơi pla ñu hŏk mơak mơ̆n. Jing ană plơi pla ñu dih anai, kơnung djuai ñu dih kăn hmâo ning ngot mơ̆n, yua ta hmâo tơlơi gum gôp mơsĕ anai. Anŭn yơh tơlơi. Anŭn bơni Ơi Adai laih, hlơi kiăng ruă ruai dơ̆ng, hăng tơlơi ƀơi anăp anai. Pô tha mă, kiăng ruă ruai mă. Kâo bơni kơ Ơi Adai, laih bơni kơ rĭm čô ƀing ta, kơ laih tui hmơi, kơ laih tơpul tơgŭm, kơ laih mơ̆ rai djru, kơ laih wai lăng, kơ laih amăng čar Thái anai. Samơ̆ truh hrơi anai, kơ laih amăng hrơi anai lĕ, hrơi rơma, lơ ñu lơ 23. Lơ anŭn blan 12, thŭn 2022. Amăng hrơi anai, kơ laih hmâo mơ̆n, kơ laih ayŏng adơi mơi, kơ laih hmâo tơlơi rơngot hning hrŏm hơbĭt, kơ laih rơngot hrŏm hơbĭt mơ̆n, hning hrŏm hơbĭt mơ̆n, kơ laih tui adih ană mơ̆n, Ama Yung, kơ laih ñu hmâo, Ơi Adai hmâo iâu mă laih. Samơ̆ ƀu djơ̆ laih čô čan ñu anai, ƀing mơi lĕ pă čô, kơ laih ƀing ñu tlâo čô lĕ, kơ laih ka ƀu hmâo anŭn lŏn dơr ôh, yua anŭn laih, kơ laih arăng čuh. Samơ̆ truh kơ anŭn, kơ laih mĕt ñu Ama Yung anai, kơ laih bơni kơ Ơi Adai mơ̆n, kơ laih Ơi Adai kơčrâo brơi, kơ laih hmâo lŏn dơr pơ anai. Samơ̆ gah tlôn kơ anai, kơ laih lu, kơ laih yua, kơ laih ƀing sat. Kơ laih sat anai lĕ ƀu djơ̆ lĕ kơnơ̆ng kơ sa anŭn pô čar ôh. Sat anai lĕ kơ laih arăng brơi lĕ kơ laih pih peng kơ laih čar mă hlơi pô dŏ pơ anai djai brŭ lĕ arăng tui dơr pơ anai sa yơh. Yua anŭn anai ta bơni kơ Ơi Adai bơni kơ rĭm čô ƀing ta arăng pioh lĕ lŏn dơr anai lĕ amăng 10 hectar. Yua anŭn anai arăng pioh lĕ kơ mơnuih hlơi kơ laih dŏ lu amăng anai lĕ kơ laih anai lĕ sat anai lĕ sat ƀing anŭn Trung Quốc lu hloh. Anŭn anai kâo bơni kơ Ơi Adai, laih bơni kơ rĭm čô ƀing ta, kâo pơmơak, kơ laih abih bang ƀing mơi rai pơmơak, kơ laih tui ơi Sưa, kơ laih ñu wai lăng, kơ laih anŭn amăng sat anai. Yua anŭn yơh, kơ laih rơkâo kơ abih bang ƀing ta, kơ laih ta pioh mông iâu laĭ, kơ laih pô djai anai, pô rơngiă anai, abih bang ƀing ta, ƀing ta iâu laĭ hrŏm hơbĭt, anŭn kiăng kơ ƀing ñu, kơ laih mơak, kơ laih sang sang anŭn, ñă rơkơi, anŭn kâo bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ rĭm čô ƀing ta. Bơni lu, mĕt, sat. Tơlơi arăng blah ngă, arăng mă tơba, blah anŭn, yua anŭn. Arăng blah ngă, arăng blah ngă. Yŭng ñu, yang kơ đe di mă lah. Ngă ñu, sa đeh ñu dŏ lĕ lŏn, dŏ lŏn. Yang kơ anai, ta tơr lĕ rai ñu, dŏ. Dŏ anai, dŏ anai, dŏ anai. Rai anai jing rai anai kiăng rai anai lah. Tơr lĕ rai rai yang tơpul. Ya, pơgop, rai anai. Rai dŏ pơsat, dŏ wă mơyŭng anai. Anai ta kiăng rai dŏ mơyŭng biă, ta dŏ pơpŭ. Lŏn yang kơ abih bang. Hlơi đaŏ ta dưi ƀuh ñu mơ̆ng ta. Mă tơguan ƀing ta ƀơi lŏn jơlan. Yang pơkra đĭ hiam brơi ƀing ta anai. Lŏn yang mơ̆ng, yang yang mơ̆ng. Pơčah đon ta hăp mơ̆ng abih bang. Lŏn yang mơ̆ng, yang yang mơ̆ng. Pơčah đon ta hăp mơ̆ng abih bang. Pơčah ñam đon lŏn anŭn ta či dŏ. Khul yua ak ngŏk yang ba dŏ hơdrăng. Klai ču sat hăng ngon ning đon ƀing yang. Pran jua hơ̆k bơni tha Yang yom pơpă. Lăng biă mă, Yang biă mă. Pơčanăn ta kơ krong ƀiă. Lăng biă mă, Yang biă mă. Pơčanăn ta kơ krong ƀiă. Ơ Yang Ama, ƀuh tơlơi pap hăng ngă dih. Ơi kơ kâo bơni hơơč ta pơyơr. Yua kơ ñu khăm prŏng đơi ƀing ta bơni. Pơhiam klă pul rai ta ƀơi lŏn tơnah. Lăng biă mă, Yang biă mă. Pơčanăn ta kơ krong ƀiă. Lăng biă mă, Yang biă mă. Pơčanăn ta kơ krong ƀiă. Yua ta bơni Ơi Adai, dŏ ñu anai, Ơi Adai ƀu mă bơngăt ñu, pơčah ñu anai, ƀu mă kơ abih bang. Ñu ta Ơi Adai ta, Ơi Adai ta čih, ta kâo kơ Ơi Lu biă mă lĕ. Khua Yang Ơi Adai, ƀu lĕ bơni kơ Ih, tơlơi khăp pap Ih, hmâo djru lăng gơmơi, mơ̆ng guah tui dŏng, tui tơlơi mơ̆ng sơpra. Khua Yang ơi, kâo djru gơmơi dŏng, mă mơ̆ng anai lu truh tơm kơi. Yua kơ mơ̆ng hrơi anai, kơ lĕ mơi rai čuă sat, kơ lĕ tui ană mơ̆n mơi djru, kơ lĕ arăng mơ̆, kơ lĕ Ơi Adai mơ̆ mă lĕ, bơngăt ñu Ơi Adai. Čang mơ̆ng kơ Ih, mă kơ Ih tŭ pĭt ñu, lĕ djru lăng kơ ñu mơ̆ng anai pơ anăp. Lĕ wơ̆t mơi tŭ kơ ngă hăng kơ kai mơ̆n, čang mơ̆ng kơ Ih, mă kơ Ih tŭ yua hiam, kơ kâo tơlơi tui čang kơ čuă kơ rĭm čô ƀing mơi, kơ kâo mơi thâo gir. Yua mă mơi thâo liu truh čuă ngui ôh mă. Kâo kơ bơni kơ Ih mơ̆ng mông anai mơi čuă ngui kơ ñu, kơ lĕ mơi rup kơ. Sat ñu yua thun đăp ñu jir kơ lĕ thun kơ ñu truh lĕ. Yua anŭn čang mơ̆ng kơ Ih, mă kơ Ih tŭ pĭt, lĕ kơ rĭm čô ƀing mơi ăt kar kaĭ, lĕ kơ čih kơ čih ăt lĕ kơ čih lĕ, lĕ kơ biă ngă čoi mơ̆ng anai čih ăt lĕ anŭn Yang Ih. Kơ Ih wai lăng mă mơ̆ng hrơi anai nao hrơi jir kal tua kâo bơni ôh, nao tui kơ Khua Yang Yêsu. Amen. Anai ta bơni Ơi Adai, kơ anai čang kơ lăng ñăp teng. Kơ abih bang ta bơni sang anŏ Yung. Mơi rai pơ anai lĕ, mơi rai rơngot tơm pĭt. Samơ̆ đe čar ñu lĕ ñu čoh glaĭ, pô čar Thái, samơ̆ bơngăt ñu lĕ, pô lĕ hiam. Samơ̆ kâo ôh kâo tan lĕ, kâo mă Mi Yung mơi hmâo hơget ôh, mơi čuh lum hăng anăn Yêsu Krist mơ̆ng Nazaret, mơi rai čuh. Mơi ƀuh lĕ ñu rai, mơi yua kơ ñu pơhil sang anŏ ôh, yua kơ ană plei pla ôh, yua kơ plei đaŏ. Arăng tŭ juă. Tui hră Yôhan črăn 15, črăn 18, 18. Tơdah lŏn tơnah hil gih, tơdah hil kâo hlâo kơ ƀing gih. Tơdah gih lŏm lŏn tơnah, lŏn tơnah khăp ƀing ñu. Tơdah ƀing gih lŏm lŏn tơnah, kâo či ruah lŏn tơnah. Tơdah mơi Yung lŏm lŏn tơnah. Mơi Yung ƀu truh ôh čar Thái, ƀu djai čar Thái. Yua kơ mơi Yung ƀu lŏm ôh lŏn tơnah, jing lŏm kơ Ơi Adai. Anŭn Ơi Adai ruah mă ñu, đe čar ñu čoh glaĭ pơ čar Thái, bơngăt ñu nao plei hiam. Ơ Mi Yung, ih anăm rơngot đa ôh. Tơdah ih gir, ih ƀuh mơi Yung pơ plei hiam. Ih anăm rơngot ôh, mơi rai čuh sang anŏ ih, mơi hmâo hơget ôh, mơi rai čuh sang anŏ ih. Hlâo ta hmư̆ hrŏm hơbĭt, mơ̆ng tui hăng hră Ơi Adai pơtăn mơ̆ng hră Kôrintô. Pôl čih, mơ̆ng čar jơlan anai ta tui hră Kôrintô. Črăn 10, hră Kôrintô tal sa črăn 15, črăn 12. Ha, jơlan čang ta hrŏm hơbĭt akŏ ƀing ta či hơdip glaĭ dơ̆ng. Anai ñu lĕ, ƀing ta či hơdip glaĭ dơ̆ng. Tơdah ƀing ta pơtô kơ Yang Krist hơdip glaĭ mơ̆ng ƀing djai. Laih hiư̆m hmâo đôč đa amăng ƀing gih laĭ mơnuih djai ƀu či hơdip glaĭ lĕ ôh. Anai ta lĕ bơni Ơi Adai hlâo ta nao. Ơi Adai Yêhôwa klâo čô sa Ơi Adai. Ơi Adai jing lơ 23, 32, thun 2022, Khua Yang mơi rai čuh sang mơi Yung đe čar, ñu čoh glaĭ mơi samơ̆ bơngăt ñu mă tŏ. Ơ Khua Yang ah, ih pơlum bĕ, abih bang ayŏng adơi mơ̆ng čar Thái, ƀing kơjăp. Ih lum bĕ sang anŏ Mi Yung. Ơ Khua Yang ah, tơdah mơi krang tơlơi hơdip mơi hrup mơi Yung mơi mă tŏ kâo tê. Tơdah mơi ƀu krang ôh tơlơi hơdip mơi hrup. Rơma čô ñă pơyŭk đen, 50 čô pơyŭk đen, rơma čô hmâo jâo, rơma čô jâo pô Khua Yang mơ̆ng ngŏ. Kiăng Ih kơjăp pran jua gơmơi, hrăm tơlơi pơhiăp anai jing hră Kôrintô Ih pô čih, tal 1 črăn 15, črăn 12, ƀă hrăm hơdip glaĭ ơ Khua Yang. Hlâo nao, hmâo kơnơ̆ng ta brơi đĕč kiăng hiăp čuh gơmơi. Yơr tơlơi iâu laĭ, tơlơi iâu laĭ Khua Yêsu Krist. Amen. Anai jing kâo ƀlai hiam ñu hơdip yơh. Ƀu djơ̆ ih nao tơlơi djai ta. Ta yơh tơdah ƀing ta ƀu gir ôh, ta ƀu ñă kơjăp ôh, wơ̆t sang anŏ mơyŭng, wơ̆t ƀing ƀing ta. Hă? Ta ƀu gir ôh, ñu laĭ tơdah ƀing ta pơtô kơ Yang Krist hơdip glaĭ mơ̆ng ƀing djai. Laih hiư̆m đơđa amăng ƀing gih laĭ mơnuih djai ƀu či hơdip glaĭ lĕ. Anai glaĭ mơ̆n, anai kơ mă mơnuih ta laĭ. Yua hơget? Mơnuih ta laĭ, ta khŏm hlâo pơdai ta laĭ, ñu dai kơ laĭ. Ta khŏm blơi pơčuh kăng dai anŭn, anŭn kah jeh ñu dưi. Ta, tơl ta ñŭ anai pơ kơnah mơ̆, ñu mơ̆ čă. Rơ̆k ƀing ta kơ rai, yan anai ñu djai. Yan anai, ta lăp ia anai ñu djai. Samơ̆ tơl jan rai, anŭn kah ñu dưi čă ti. Ƀơi dêh čar pơtao adai, ƀu phara ôh, ñu hơdip glaĭ, tơguan Yang Yêsu trŭn rai kơ ñu hơdip. Ƀu djơ̆ tơguan kơ yang mơkŏn ôh, či hlơi pô đaŏ yua hơget. Tui hră Yôhan črăn 3 jơlan 16, yua kơ Ơi Adai khăp biă mă abih bang lŏn tơnah. Tơl brơi ană ñu. Hlơi pô đaŏ ñu ƀu rŏm rai, či hmâo tơlơi hơdip. Anai ƀing ta đaŏ tơlơi yang tơlơi hơdip, ƀu djơ̆ ƀing ta đaŏ yang djai ôh, yang tơlơi hơdip. Anŭn yơh hră Ơi Adai pơčuh ƀing ta. Ñu pơkrŭt ƀing ta či hmâo tơlơi hơdip sĭt. Mrô sa, ta hơdip kơ bơngăt, mrô dua, hơdip kơ đĭ čar ƀing ta. Lĕ rai, rai mơ̆ng anai, anai ƀu djơ̆ rai hơget ôh. Rai mơ̆ng anai ƀing ta mơnŭng ngă yang. Rai rŏ ruai pơ plơi kơ Thái, plơi Thái pơgrŏng, plơi Thái hmâo khua, plơi Thái hmâo tơlơi dưi, samơ̆ kơ ñu ƀu hmâo ôh tơlơi đaŏ. Samơ̆ ană čư̆ čan ta bơni Ơi Adai. Ruah ană čư̆ čan ta mlŭk rin ƀu hmâo ôh. Hă? Črăn 13. Klă klă kơ ƀing rin amăng pran jua. Amăng pran jua jua Ơi Adai. Yua ană mơnuih brơi Ơi Adai pô brơi. Dêh čar ta anai. Anŭn čang mơ̆ng ôh yơh. Brơi ƀing ta gir, brơi ta mơ̆ng ten, brơi ta khăp kơnung djuai ta rin, kơnung djuai ta tơnap tap. Kơnung djuai ta kơ tŭ juă. Dơ̆ng mơ̆ng ƀai lăm truh anai. Ta Ơ, ơi, yơh brơi ƀing ta, brơi ƀing ta gir, brơi ƀing ta khăp. Tơlơi khăp anai lĕ ƀu djơ̆ tơlơi ană mơnuih ôh, tơlơi khăp anai tui hră Yôhan tal 1 črăn 5. Ñu laĭ, ơ, tơlơi khăp anai biă rai mơ̆ng Ơi Adai. Hlơi thâo khăp tơkăn Ơi Adai, mơ̆ hlơi ƀu khăp. Anai čang mơ̆ng ƀing ta hmâo tơlơi khăp. Ƀing ta čăp tui, prŏng tui, đĭ tui, lar tui, tơlơi đaŏ. Tui hră Hêbrơ, ñu pơtă mơ̆n. Črăn 1, črăn 1. Hơget tơlơi đaŏ? Ơ ayŏng adơi, tơlơi đaŏ lĕ čang rơmang. Ƀu djơ̆ laih rup tơri ôh, čang rơmang ôh. Tơlơi đaŏ čang rơmang. Tơlơi đaŏ čang rơmang, kơnang sĭt Ơi Adai. Kơnang sĭt Ơi Adai lĕ hơget? Ta či hmâo. Kơnang sĭt Ơi Adai, mơnŭng ƀing ta ka ƀuh ôh. Anai sa yom pơphan yơh. Phŭn tơlơi čang rơmang. Abih bang bruă ta ngă đang hmua pla pơdai djai krong khăn. Ăt ta čang rơmang mơ̆n. Ƀơi dêh čar pơtao adai ƀu rao. Brơi ƀing ta čang rơmang. Brơi ƀing ta anăm ju ai ôh. Anăm brơi ƀing ta kơdŭn glaĭ pơkŏn ôh. Brơi ƀing ta rơgă. Anŭn čang mơ̆ng hră Ơi Adai mơ̆ng hră Têsalônik anŭn juh mơ̆n. Mơ̆ng sa jơlan. Hră Têsalônik. Ơi Pôl čih. Mă mơ̆ng jơlan 5. Hăng jơlan 16 đôč. Jơlan 14 đôč, hăng jơlan anai. Thâo bơni kơ Ơi Adai, amăng djŏp mơta tơlơi Ơi Adai kiăng ƀing đaŏ Yêsu, dŏ amăng Yêsu ngă tui anŭn. Bruă hơget lĕ, tơlơi djai, bruă phŭn anŭn lăp hăng ber. Abih bang bruă anŭn yơh, ƀing ta dŏ amăng Khua Yang Yêsu, ƀing dŏ amăng ta thâo bơni kơ Ơi Adai. Ơi Adai ƀu lui raih ƀing ta ôh, Ơi Adai či dŏ ƀing ta. Bruă hơget ta khŏm kŏ blan, rĭm anai jing lĕ mơi rai dơr, thŭn sô rơgao tơ̆ng nao yă anai thŭn rơgao, anai rơgao sang anŏ mơi yŭng anăm rơngot ôh, mơi ăt huĭ kơ mơi đe čar mơi yua klaih, ñu hmâo đah klaih klaih. Lĕ čang amăng sang anŏ gih, Ơi Adai tơl lui rơgưt sang anŏ gih, Ơi Adai brơi kơ mơi yŭng klaih mơak, či ƀuh ƀô̆ mơi yŭng ƀuh ƀô̆ mơi ƀuh tih čar pơtao adai. Anŭn, rơ̆k kơ ta čŏk. Kơ djai mơi, kơ djai mơi čŭk, kơ ta lĕ tơl čŭk kơ yang. Djai mơi, čŭk. Brơi čan ta rin, tơnap, brơi čan ƀing ta mlŭk, brơi čan ta ƀuh mơ̆ng čan, samơ̆ brơi čan ta. Hăng hlơi pô ngă. Ôh, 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 ngă tui kơ đe. Ama čô, ñu mă čô, ôh. Ama čô, ñu mă čô. Pô mă čô tơl hăng ta đe tui. Samơ̆ rĭm ƀing ta hăng čô, hăng čô, čô bĕ, hăng brơi, hăng čô mŭt. Trŭk đur ƀing ta, trŭk đur ƀing ta. Ta thâo lĕ, arăng thâo lĕ djai. Ta ră anai ta thâo lĕ, ƀă ñu ƀuh čang hŏ. Ayun, ta mĭn rai, ta kâo, ta sang kâo, ta kơđăm. Haleluya, bơni Yêsu Krist, abih bang ơ Ama. Ană khăp pap Ih, Ih djru rĭm čô ană čô Ih. Hơdip rơngai lŏn ala anai, tui rĭm čô ayŏng adơi plơi pla anai, dŏ pơdăp čar Thái anai, hăng tơlơi rơnŭk rơnua Ih Khua Yang ah. Hrơi anai Khua Yang ah, jing hrơi 23, blan 12, thŭn 2022 anai. Gơmơi hơdơr kơ hrơi anai lĕ jing hrơi hiam truh, hrơi anai ah, gơmơi čang pơtă rĭm čô ană čô Ih dŏ pơdăp čar Thái Lan anai, lĕ wơ̆t ană biă ană bơnai ƀă plơi pla anih Việt Nam kơ tai mơ̆n. Gơmơi hơdip lŏn ala hmâo mơta kơt ôh, gơmơi dưi djru sang anŏ gơ̆, gơmơi hmâo mơta kơt ôh, gơmơi juh alum Khua Yang. Kơnơ̆ng gơmơi hmâo pran jua tơlơi pơmĭn. Gơmơi rai hăng kơnang tơlơi khăp pap Ih dih, djru kơ abih bang Khua Yang ah. Mông anai boh hiăp Ih mơ̆ pơtă gơmơi laih, abih bang bruă gơmơi hơdip lŏn ala anai. Kơnơ̆ng asar gơmơi, bơngăt gơmơi pă mơ̆ Ih dih. Tui met wa yŭng gơmơi hŏk mơak mơak Khua Yang ah, ñu dưi nao ƀơi anăp Ih. Boh hiăp Ih anai Khua Yang ah, ană čô Ih mơ̆ kah pha laih, kơđăm pran jua rĭm čô gơmơi, brơi gơmơi hơdơr nanao, pă gơmơi nao, pă gơmơi dŏ. Djru rĭm čô ayŏng adơi gơmơi hơdip jing jai anai Khua Yang. Boh hiăp Ih anai, git gai črang jơlan prat gơmơi. Mông jing anai, mông kơmpŭ anai, ƀuh jing kơ jơlan. Bơni Ih kơ pơtao Yang kơ ană pơklaih Yêsu Krist. Amen. Ƀô̆ ta tơpĭt, anai, ƀing sa ƀing kơčao, ƀing lŏn čar jing tơl dơ̆ng, ƀing ta, ta biă mơ̆ng anai, ƀing ta. Hrơi anai jing lơ 23, blan 12, 2022, yak ơi, mơi rai, mơi rai čuh sang anŏ, mơi yŭng, mơi yŭng, sang Ơi Adai, ơ Yêhôwa Ơi Adai, ih čuh lung, ih čuh lung, Hrơi anai mơi mŭt mơ̆ng hră, Khua Yang ơi, mă jơlan pơpăn, ơ Khua Yang, ta kơmơi, yang thâo tơl bơni, thâo ih nao ruă ƀơ̆ng, thâo tơl bơni kơ Ơi Adai, ruă ƀơ̆ng jing yang sung ngă, ơ Khua Yang, kơmơi, jing Khua Yang, yang mơ̆ tơlơi khăp, yang tơlơi pap, yang ruă ƀơ̆ng, yang ŭn, yang tơkơjăp, tong ten ơ Khua Yang, hơget tơlơi đaŏ ơ Khua Yang, kiăng tơlơi đaŏ lĕ čang rơmang, tơlơi đaŏ lĕ ơ Khua Yang ah, kơnang sĭt ih Ơi Adai ah, tơlơi đaŏ lĕ ơ Khua Yang ah, mơnơ̆ng či thâo ƀuh, tơlơi đaŏ hơget tơlơi čang rơmang, kơnang mơnơ̆ng thâo ƀuh ơ Khua Yang. Tơlơi anai ơ Khua Yang, tơlơi čang rơmang, mơi ka hmâo lŏn ta, mơi ka hmâo tơlơi dưi, ơ Khua Yang ah, mơi rai juh sang anŏ ƀing jung mơi hăng kĕt ôh. Rơkâo tơlơi mơyang ih dŏ kơjăp hăng yơh hiam khŏm krŭp mơ̆n. Ƀing ană rai rai thâo rai anai mơ̆ng ană tŭ juă rai rai pơgŏ, kiăng lui tơlơi đaŏ, pơgŏ tơlơi đaŏ pơkŏn ơ Khua Yang. Kâo rơngot biă mă, kâo rơngot ơi ơ Ơi Adai ah. Ih pap kâo biă. Mơi mơnuih tŭ juă ơ Ơi Adai ah. Mơ̆ng ƀai lăng kruh anai. Mơi ƀu mơ̆ng hĕk lĕ ơ Yuan. Sat ƀai. Kâo rơngot ơi kơnung djuai mơi djai krong. Djai kơ kruh bơ̆k, djai kơ lăn, djai ƀu ƀai. Ih lĕ lĕ hŏk ơi. Ih nao pơklă ƀơ̆ng mơdin ƀơ̆ng pran jua. Ih či brơi teh čang dua pran. Kâo rơngot lĕ ba kâo ƀu sa tŏ čŏk, mơi ƀu djai, mơi ƀu mă lŏn ñar kơ ñu. Ih lĕ lĕ dih. Ôi. Mơi hai ƀu lĕ ngă lŏn ñar jŭp, ih kâo brơi kơ ñu lĕ. Tŏ ya dih či tui klaih, mơi pă, mơi nao mơnuih mơi đaŏ ih. Ih lĕ lĕ, tui rai han, jơlan 12, jơlan 9, pô 9 lĕ lĕ. Tơdah ƀing gih lŏm lŏn nah, tơnăng khăp kơ ñu. Tơdah ƀing lŏm kơ lŏn nah, rŭk lĕ đaŏ pơkŏn. Mơi ƀu ƀuh kơ čăt ta. Mơi ƀu lŏm lŏn nah, ih jơlan nâng nah. Ơ Khua Yang, ih ƀu kơjăp kơ pang mơi. Yang yua ih lăng ba mơi, yang kơnung kơnang Thái tŭ jum, plơi pla Thái jum mơi. Ơ Ơi Adai, ih ngă pran jua ih lăng lăng mơi, mơi mơ̆ng kĕt ôh soh tơm ta, mơi tuah tơlơi ƀu dŏ mơ̆n anŭn. Tơlơi tuah mơ̆ng biă mơi anŭn. Ngă sat. Čang mơi iâu Ơi Adai pơklaih, kŏk tơlơi pơklaih. Mơi mơ̆ sa mơta ôh, čang mơi pơklaih. Hơget mơi soh tơlơi mơi lĕ, ơ Ơi Adai, ih mă brơi mơi, čang dŏm tơlơi iâu laĭ mơi dŏ hrŏm hơbĭt. Pơrơngot biă mă kơnung djuai mơi. Rơngă sat mơ̆ sa mơta soh. Mơi jung mơi soh. Mơ̆ng anai kâo abih pơklaih, kâo klĕ pap soh abih mơi mơ̆ng anai hlŏng biă. Kâo čô mơ̆n mă ană Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Haleluya, amen. Haleluya, bơni kơ Yêsu. Ñu khăp ta biă mă. Amen. Anŭn ta čih kơ mă min kơ mă lĕ. Haleluya, dŏ amăng adai adih. Khua Yang hơi, tơlơi khăp Ih prŏng prin mă, Ih ƀu lui reh tơlơi čar ƀing gơmơi ôh. Wơ̆t gơmơi dŏ amăng tơnap tap, amăng gleh glan, djŏp mơta. Khua Yang wơ̆t mă mơ̆ng plơi pla gơmơi truh amăng čar Thái anai. Ih hmâo djru laih gơmơi sa thŭn rơgao, wơ̆t tah dŭm thŭn rơgao mơ̆ hlâo adih. Gơmơi bơni Ih, ơ Khua Yang, ră anai Ih hmâo tăt čông gring gơmơi gơmơi, dưi bưp biă ayŏng tha gơmơi hmâo ñu, Ih hmâo iâu laih, ñu dưi dŏ hơbĭt amăng dêh čar pơtao Ih. Laih anŭn abih bang ƀing gơmơi dŏ glaĭ anai, ơ Khua Yang, krăng Ih djru kiăng anăm brơi tơlơi rơngot hning dŏ ƀing gơmơi ôh. Brơi gơmơi hơ̆k mơak, laih dưi duah dêh čar pơtao Ih dơ̆ng hlâo. Khua Yang ơi, djŏp dră ƀing gơmơi ngă mơ̆ng anai ƀơi tơlơi pơdơ̆ng dră, ƀơi tơlơi hră pơhiăp Ih, wơ̆t abih ayŏng adơi ƀing gơmơi hmâo ngă giŏng laih. Hlŏk gơmơi čih, laih čun gơmơi glaĭ, pơ sang gơmơi adih, gru bra phra prah, wơ̆t jơlan ƀat adih đĭ gơmơi kơnang Ih tăt čông, gring gơmơi gơmơi glaĭ pơnôh anai gơmơi hiam klă dơ̆ng. Gơmơi bơni Ih, hlŏk gơmơi čih, iâu laĭ anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Anai hlâo mơ̆ mơ̆ng laih rơkâo pap ñe, tui mơ̆ čang păng klĕ sa anŏ, pă anih mơ̆ dŏ dih, anŭn, anai, sat mơ̆ yŭng anai, păng mơ̆, pă, dŭm čô ayŏng adơi ta hmâo ră ruai anai. Anai pă. Anai hŏ, mơ̆ yŭng mơ̆ nao anai. Anai Ơi Adai. Anŭn anŭn ka ƀu thâo lĕ. Người sang hŏ.